Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat Albi, kembali lagi dengan saya di Albi Herbal. Salah satu penyakit yang cukup populer namun juga cukup dibenci adalah batuk dan pilek. Dua penyakit ini bisa menyiksa meskipun Anda tetap bisa melakukan aktivitas seperti biasa. Apalagi jika Anda mengalami batuk kering yang sangat gatal di tenggorokan. Bukan hanya bisa mengganggu konsentrasi saat bekerja, namun juga sangat menyiksa saat akan tidur. Nah, jika sudah begini, pasti Anda membutuhkan untuk menyembuhkan batuk. Letak hal yang menjengkelkan adalah pada obatnya, karena biasanya obat yang terasa pahit. Namun ada obat efektif menyembuhkan batuk yang rasanya manis, dan pastinya Anda akan menyukainya, yaitu dengan jeruk nipis dan madu. Nah, bagaimana untuk cara membuatnya? Berikut cara membuatnya. Campuran kedua ini sangat baik meredakan gatal pada tenggorokan. Semoga informasi ini dapat bermanfaat. Jangan lupa like dan share video ini agar semua orang tahu tips ini. Terima kasih telah menonton video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.